Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 1. Adda tiyempo nga ituding ti Dios apan nakapasamak ti amin na banag dito'y lubong. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Alma, apay anak kalidliday ka manen. At da ka di manen nang bulikan ka? Awan matkit di, Joan. Isu na lang tamasurunak iti bagik. Gaputa kanayon latan na nababadag iti grado kadag iti subject tayo. Sana bali Tauray no nababadag iti gradom ako nam, tama ipaspasam matlat tadag iti subject tayo. Iso asaan arumbang nga agliday ka. Ag-focus kakit di iti panagadal mo. Tapno makalpas ka iti kolehyo. Kasla masadsadutak nga rudan nga agadal, Joan. Kasla saan ko na mayulo ti agadal. Saan mo nga ibagat ti kasta, friend? Kas itinakunakkan kan? Saan na masapul nga to ti grado? Tinapatag, saan ka ang mabagsak kadag iti subject tayo? Agyamanak iti panang patpatibker mo kanyak, Joan. Sige, agagataklat nga agadal. Aging ga makaturpos tayo. Maupayak lang amin numaminsan. Gaputas sipod high school tayo. Saan ko pa'y apulos anapadasan tinaadan iti award. Akas ko iti second honor. Uno anya pa'y dita. Ay na, friend. Sana bali. Ta saan da kamot nga i-pressure dagiti dadakkel mo. Uray syakmat. Sa anak mo't anak kaala kadagiti kakasta apam madayaw. Ngam ko na datatangkan nanang ko, saan ka no anapatag no adda maawat ko apam madayaw. Tinapatag ka no, kat makalpasak iti panagadal ko. Ni, adda ka mo dito'y library, Alma. Anya ti aramidam dito Umayak lang agbasa iti libro, Vanessa. May mayatan dito ay tanaul ulimag. Agbasa ka iti libro? Uwan, Vanessa. Agbasa ka pa'y laeng. Kat kasla saan kamot seryoso iti panagadal mo. Ha? Taapay mo't anak ko nam, asa anak seryoso iti panagadal ko. Una, gaputa saan mo't anangato dagiti grades mo. Saan akas kanyak? Kanayo na ka makaawat iti pamadayaw. Idinto ta si kakat saan. Ha? Ay, Alma, balasang ka. Apay gagsangsangit ka. Kanya tinapasabakin ka. Huwag mo't nga minalma, anak. Agsangsangit kasi mangpet manipod iji pagadalan nyo. Anya trikrik na. Awan matkit di ti madi amarikrik nak iti bagihik. Maladingitan lang amin. Gaputa kanayon nga ibaga ni Vanessa kaadalak. Asa anak ka seryoso iti panagadal ko. Idinto tar aramidak matyamin. Tapno makalpasak lang iti panagadal ko. Malasad mulatan nga ikaskasa o tanyaman nga ibaga nagiti kadalam ka. Ay, akadal ka kiti na imbag. Gusto ti ko na ni Lolo manak ko. Di ka agpaapekto kadagiti negatibo amang mangig mo nga ibagakan kadagiti tattao iti aglawlaw mo. Gaputa sa anak analayng iti pagadalan. Kanayon dakmatan nga idaw dagiti naduma kaadalak. Ay, na, apawk. Dahito iti laglagi pam. Uray saan ka unay analayng iti pagadalan nyo ako nam. Proud kami latakan ka kinitatang mau. Gapo tanatibker kalata amang sangsago kadagiti panubog. Kanagagit ka madlata nga aghatal. Iso ama ipaspasam madlata dagiti subject mo. Masyanak iti apo ko yo tatang. Kanayon latan nga ibuli dagiti kaadalan na sipod high school nga aging gaita a kolehiyon. Ay, wan nga raw. Uray siyak. Masyanak matiti apukaw.
Naman siya na balay. Bagbagaan talata kanayaw. Iti kasta. Saan ako mapsot ti pakinakam na? Uwan tatang, kasta teramidan tayo. Bagbagaan tayo. Tapno tumibkar ti pakinakam na. Bala. Inkagarudan ay abanti apo ka. Nakaluto akaw ni ti pangrabyan tayo. Mabit lang tatang. Tayabak iti silid na. Kartingam ngarud iti kasta makapangantayon. Bumaaw taon ti taraon. Kumusta ti panagadal mo, Vanessa? Ay kat nasaya at matlataa manong. Kas makita mat, nangatula tadag iti grades ko. Kan saan la aday ta? Dinas lister akpay. Nasaya at nga no kasta. Katsapay la kuma, tagtultuloy ti kinasaririt mo iti pagadalan nyo. Kan saan ka pa'y ang makinobnobyo. Ipamay sampay lang ti panagadal mo. Kastamot at talaga ti aramidag, manong. Agadalak ang naimbag. Kan saan ka ngagdanag, manong? Makalpasak iti panagadal ko. Kan saan akla ang makalpas? Makaawatak pa iti pamadayaw. Inton agturpusa. Ha? Ay naading ko. Uray saan ka ang makaawat iti pamadayaw inton agturpos ka. Tinapatag, mailapas mo ti kursom. Ay basta, ipanamnamakan ka. Makaawat akto iti pamadayaw. Saan mo payla ang maibagaday ta, ading ko? Adda ka payla iti may kadwa tukad iti kolehiyo. Saan mo pay nga mo, no agtultuloy anang ato dagiti gradom, ngaging ga iti maudi atukad mo iti kolehiyo. Isu asaan mo ang maibaga, no makagunod kanto iti pamadayaw. Kartingam ti magna, Alma. Maladaw ta ni siya pagadalan. Wen Joan, si kan tumat ngamin. Nagladaw kan tumat ngamin anang dagas kanya kay Jay Balay. Kasanumat ngamin kat naladawak ang nagriing. Napuyata na kidirabiing. Gapot ta adutiin kamakam kong assignments tayo. Uray siyak, adumat lang tin kamakam ko. Ay, imbaglangan tanalpas ko matlang idirabi eh. Oh, Joan, Alma, da kayo matgayam dayta. Sumrog kayo ka din iti pagadalan? Wen, Vanessa, umay ka na. Makigiddan kan kada kami. Kwa, pasensya kayon. Nga, sa anak ngamin, ang makikuykuyog kadagiti tao, nga awan maipanakal na. Sige, panawan kayo. Nagkarumot ka dahi ang tao. Nakalaslas to. Gaputan na lang ija pagadalan. Makapasurun mo't dahi jay a Vanessa. Abay nga da kapela dito sa alas katrabin, anak ko. Agbasbasak pay ngamin kadagiti notes ko, tatang. Ada ngamin exam mi inton bigat. Isong agripaso ak. Di ka na nagpuyat, tapno mayulong ti panag-exam yun itong bigat. Wen tatang, sanda ka pa kadanagan. Alakit din, ingkayon maturog. Lepasak lang da ito'y ribribyuag. Kalpasan na, maturog ak tumatan. Hala anak ko, panawan ka pa nga dito eh. Inak mo ito ni pisilin, tamaturog ako. Wen tatang, siya kung timakaam mo dito eh. Naskan nga ginana kayon. Nang runak at masapa kayo manan ang mapanagla ko ijay palengke inton bigat. Ay, talaga gado ti agatang ka nagitila ko tayo anatang ken prutas Uwan nga ro tatang, agsasaruno ti aggatang dito pwesto. Ket gapoy ti dayta, ada na urnong tayo, napagadal ti apo ko yo. Husto karamil anak ko. Nabayag mo tanday ito yung negosyo tayo. Kahit pagyamanan tayo iti Diyos, kaputaging gaita, kahit napigsapay lang da ito yung negosyo binangon tayo. Uwan nga ro tatang, ket dito iti pangalalaan tayo ti pagbiag tayo, ken pagadal ti apo ko yo. Ay na, sapay la kumatag, tultuloy ti kastoya kinapigsa ti negosyo tayo. Aging gaiti makatorpo si ti kolehiyo ni Alma. Uwan tatang, ikararag tayo. Tagtultuloy ti kinapig sa tinegosyo tayo. Ken ikararag tayo nga ikana tayo pa itinamarso ha itinaan-anay apigsa.
Tapno maimatangan tayo pa'y tinasayata pagbanagan ti apu ko yo. Uy, Alma, kita ang dagiti grades ko. Kan, kita ang ti score ko iti exam tayo. Nangato, saan ka di? Wan nga rod, Vanessa. Makapaapal ka. Gaputa masirib ka talaga. Idinto asyak. Sa anak masirib akasken ka. Ay, kasanumat ngamin. Kat saan ka mat ngamin seryoso iti panagadal mo. Iso aday ita. Saan ka apulos a makaala iti nangato a grades. Kan nangato nga score. No kasta nga exam tayo. Saan kumamata kasta ti panagsasaom kan ni Alma, Vanessa? Tauray kastalaang ni Alma asaan a masirib ako nam. At least, di na baybay anti panagadal na. Diyan mo kada kayo. Sa bagay, isakit mo ni Alma. Gaputag pada kayo mata saan na masirib. Oy, sika Vanessa di mo ipalastog ti kinasirib mo. Gaputa saan mo nga ammo no agnanayon day ta akin nasirib a paglaslastog mo. Laglagi pam. Adda tiyempo nga ituding ti Diyos apan nakapasamak ti amin abanag dito'y lubong. Anya ti amom? No dagiti gayam idadown mo, kat isudan to ti makatulong kan ka kadagiti masungad nga aldaw. Ala, Joanne, huston day ta. Umay kakit din tagaawid tan. Naglastog mo tanday jay at Joan. Ngam sa bagay, talaga nga isakit na ray nga Alma. Kaputag padada saan asikat diti pagadalan. Masuro na kadagi jay at to. Ay nga masana bali. Gaputa oray na tangsit day jay at Joan. Awan tumat lang maipagpanakal na. Isuda iti day jay nga Alma. Kumusta mo ti panagadal mo, anak ko? Nasayat matlat tatatang. No pa'y sa anak matunay ang masirib iti pagadalan. Ay na, anak. Kasi iti ka na yun mga ibaga ka ni Lolong. Uray saan ka amasirib ako nam. Proud kami lata. Gaputa nagagat ka lata nga ganadal. Agpaiso, tatang? Una na. Kayan para kada kami ka ni Lolong. Sikat ikasiriban ken kapintasan. Saan laday ta? Nagsingpet ka pa nga anak ken apo ko. Iso nga ipanakil da kalaunay, anak ko. Hala ni tatang. Agyaman kada kayo ka ni Lolo. Gaputada kayo lata timang papapig sa iti pakinakam ko. Agyaman unay iti suportayo kanya. Apay nga taakas to'y matantiriknak. Maulawak. Kan agpakwarak batan. Anya nga tati mapaspasamak kanya. Vanessa, apay adi ka pala agrubuat. At damot sarak mo iti pagadalan. Madi nga ro tiriknak manong. Anya? Ni, amangan no anyan ti mapaspasamakan ka. Tinasayaat, ipan ka lang di ospital. Alaman nga ron manong, talaga amadi nga min tiriknak. Maulawak ka na talagang agpakwarak. Alang rod, mapantalangan di ospital. Joanne, nadamag mo ka din tinapasamak ka ni Vanessa? Apay, anyat napasama ka ni Vanessa. Kaslaawan ita nga aldaw Ita asaan ko laan nakita dito pagadalan. Adda ka no ija ospital ni Vanessa. Anya? Apay ana ospital? Adda sakit na? Sigun iti kabsat na, nadinggi ka no. Naimbaglakit din tanay-taray adagos ija ospital. Kaasimat nga rod ni Vanessa, no kasta? Wan nga rod, tinasayaat, mapantantuman sa rungkaran ija ospital. Kumusta ni Vanessa, Manong Robert? Nadamag mi tinapasamak kan kwa na. Iso nga apaman analpas ti klase mi, nagdiretso kami adagos dito'y ospital. Dayta, saan pa ilangan nakapuot? Kana ko na ti doktor, amasapol ka no ti blood donor. Gapo tabi mabaka no ti platelet na. Kaasimot ni Vanessa, Manong.
Kat, nakasapol kayo ka din iti blood donor? Dayta nga ron ti parikot ko. Gaputaging ga ita. Awan pa'y nasa pulak. Kasta ka di manong? Anya nga tano, siyaklangan ti ag-donate iti dara para ka ni Vanessa. Sigurado ka iti dayta nga aramidam, Alma? Uwan, Joan. Masyanak ka ni Vanessa. Iso asyaklangan ti ag-donate iti dara para ken kuana. Kumustan ti riknam, Vanessa? Okay, akmat din manong. Iso na lang ka nakapsutak pa'y laang. Ala, agpapigsa ka. Iti kasta makarwar kamutan dito ospital. Manong, adon tilangan ko iti pagadalan. Saan abale? Maawatan da ka dagiti instruktor mo. Isungawan rombang apagdanagam. Wen gaya manong. Asino ti kunayo ang nag-donate iti dara? Ni Alma. Agpada ti blood type yo. Iso tinagi-donate iti dara para ken ka. No kasta? Sinarong karanak ni Alma diti ospital? Wan. Kat dandan inal daw dang o may pumasyar kan ka. Maragsa ka nak. Gaputa okay kan, Vanessa. Wen Alma. Okay akon. Kat agyamanakan ka. Naku na ni manong ko. Asika ka no tinag-donate iti dara para kanyak. Uragayam kasta unay ti panangidown ko kan ka iti kalabas. Nagbalin kalataan na saya at kanyak. Inaramid ko lang ti rumbang, Vanessa. Kan, saan mo napanunutan ti panangidadawn mo kanyak? Awan kanyak dayjay. Mababainak paikit din kan ka, Alma. Nakasaysaya at kaunay. Kat, ulitak manin ti agkid daw kan ka iti pamakawan. Kadag iti mading imbagbagak iti kalabas. Alawan, Vanessa. Di ka agdanag. Napakawan kan. Kat, ada ko makidawag kan ka. Anya dayta. Sige, ibagam. Aramidak, basta lakit di ka ba ulak? Kidawag nga agbalinta ko man nga agpagayam. Kan, lipatan ta ko man. No anyaman dagiti madian na paspasamak iti kalabas. Agyaman iti dayta nga inbagam, Alma. Manipod ita. Agpapagayam tayon kada Joan. Kat, imbes nga i-down kayo, tulungan kayo kiti kadagiti banak apagkapuyan nyo. Iti kasta, agbaligi tayo kadagiti arapaap tayo. Nangruna ti arapaap tayo ang makaturpos iti panag-adal tayo. Saan mo nga ilastog ti kinasirib mo? Gaputa saan tayo nga ammo ti mabalin ang mapasamak kadagiti masungad nga aldaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.